Талун ми тӧдмасям мойдъяссӧ, кодӧс гижӧма Пылаева Соломония Васильевна. А мӧд ногӧн сійӧс челядьыс шуисны Сӧлӧ бабӧн. Сійӧ зэв уна мойд гижис, зэв интереснӧй мойдъяс, видзӧд, мыйтӧм книгаыс. Тайӧ книгаыс гижӧма комиӧн, а тайӧ сылысь жӧ, только вуджӧдӧмны роч кыв вылӧ. А талун ми пондам лыддьыны мойдсӧ сылысь коми кывйӧн. Лыддям ӧти мойд, ӧтчыд тэ лыддьыштан, водзӧ батьыд, и сэсся ме лыддя. У Басика одни ноги белые, другие чёрные. Значит, он клоун. Ему нужно выступать в театре кошек. Витя так своему коту и сказал. Барсик, тэ клоун. Няв. Ответил Барсик. Наверное, согласился. Ме эска тэнӧ мӧдік див. Дрессировщик Дмитрий пыхкӧдз овлӧ, но ог тӧд, кыдз тайӧс вӧчнысӧ. О, гӧг, ой, ме тэнӧ пыхкӧдз овлӧ. Посылкаӧн ыстам, эн пов, посылкаыс ӧдйӧ мунас, эн дозъяз, ме тэнӧ медся чӧскыд сёянтӧ пукта. Софьюшка, волы татчӧ, видзӧдлы, кутшӧм менам небӧг, видзӧдлы, кымын озыр луныс Коми муыслӧн тані. А вӧрыс мыйта. Лэччы, ме тӧда кывбур вӧр йылысь. Но, лыддьы меным сійӧ. Коми му кузя ме муна, гӧгӧр сулалысьӧд вӧр. Вӧрыс вывті-вывті уна, сыысь унаыс оз тӧр. Аддза сэні шыльыд пожӧм, вылӧ лэптӧ ассьыс юр. Сылӧн кӧть тӧв, кӧть гожӧм, сэтшӧм пуыс тайӧ бур.